Anai kahulo' si Jesus, ha fa'nu'i hit si Yu'os na aksepta i finatainga si Jesus para apås i isao-ta. Si Jesus i guaiyayon yan uniku na lahi-ña. Espesiåt i finatton-ña, ya espesiåt i lina'lå'-ña, sa' guiya i espesiåt na lahin Yu'os. Måtai si Jesus para hågu yan guåhu. Ayu na måtai gui' para i isao-ta sa' tåya' siña chumo'gue i ha cho'gue. Todu manisao siha, maseha taimanu dinangkolo-ña pat dinikike'-ña i isao-ñiha. Maseha riku pat popble, maga'låhi pat setbente, påtgon pat åmko', tungo' na i isao hao. Maseha mamaolek hao, siempre ha' umisao hao. Ilek-ña si San Pablo gi Biblia, todu siha maniisao, ya tåya' siña dumalalaki i manalago' Yu'os. Si Jesus ha' siña dumalalaki i manalago' Yu'os, sa' guiya ha' ta isao. Ilek-ña si Jesus gi Biblia, i lahin Yu'os ha' i chalan, i minagåhet, yan i nila'la' para as Yu'os. Guåhu ha' siña muna'fåtto i taotao gi as Yu'os. Si Jesukristo ha' siña sumåtba hao. Yanggen umisao hao, u na'mamåhlao i familiå-mu yan i mangga'chong-mu, lao mås u na'mamåhlao si Yu'os. Ayu na måtai si Jesus sa' para u na'suha i deshonra-mu as Yu'os. Siña hao på'go taiguihi as Jesus, i guaiyayon na lahin Yu'os. Ha tungo' ha' si Yu'os i korason-mu, sa' ti mamaigo' gui'. Ha tungo' na i lahi-ña ha' siña muna'hålom hao gi langet. Meggai na taotao tumungo' si Jesus. Meggai na taotao tumungo' na lahin Yu'os gui' ni måtto gi tano'. Meggai lokkue' tumungo' na måtai gui' para i isao i taotao siha. Lao maseha un tungo' si Jesus, ilek-ña si San Juan gi Biblia, na i taotao ni sumångan na ha tungo' si Jesus lao ta osge gui', dåkon na taotao. Ilek-ña ta'lo, taiguini na un tungo' kao gaige hao as Yu'os. Maseha håyi sumångan na gaige gui' as Yu'os, debi di hu dalalaki si Jesus. Malago' si Yu'os na un saonao gi reino-ña yan i familiå-ña, sa' i familiå-ña ha' gaige gi langet. Ilek-ña si San Pablo gi Biblia, todu siempre mandimu, todu siempre ma rekognisa na Saina si Jesus. Måtto siempre i ha'åni para un cho'gue este. Ayu na tiempo siempre ga'chong Jesus hao pat kontrariu-ña. Hågu debi di un disidi. Disidi på'go åntes di un atrasao. Sa' siempre komu måtai hao, ha tungo' si Yu'os i desision-mu kao un aksepta i lahi-ña. Un chånsa ha' manå'i hao para un disidi kao para un saonao gi familian Yu'os, ya para un ma'ågang ga'chong, pat kontrariu. Komu kontrariu hao, pues siempre ti ha na'hålom hao as Yu'os gi langet. Taiguini na siña hao sumaonao gi familian Yu'os. Fanhongge fine'na na si Jesus i lahin Yu'os, ya guiya ha' siña muna'saonao hao gi familian Yu'os. Hongge na måtai gui' put i isao-mu. Konfesat as Yu'os i isao-mu. Disidi na para un dalalaki gui'. Yanggen un cho'gue este siha, siempre ha asi'i i isao-mu ya ha aksepta hao hålom gi familian Yu'os. Fainaitai taiguini. Saina-hu Jesus, hu tungo' na isao yu' ya hu na'mamåhlao hao. Hu angokko na un asi'i yu'. Hu kombida hao para un hålom gi korason-hu ya un disponi yu'. Malago' yu' para hu dalalaki hao. Chule' i lina'lå'-hu yan ha taiguihi i malago'-mu. Amen. Komu este na tinaitai siguru malago'-mu para un sangåni si Yu'os, pues ripiti yan guåhu. Saina-hu Jesus, hu tungo' na isao yu' ya hu na'mamåhlao hao. Hu nå'i hao gråsia para i finatai-mu, para i isao-hu yan i deshonra-ku. Hu angokko na un asi'i yu'. Hu kombida hao para un hålom gi korason-hu ya para un disponi yu'. Malago' yu' para hu dalalaki hao. Chule' i lina'lå'-hu, ya na'taiguihi malago'-mu. Amen. Komu este tinaitai-mu, persiguru na ha hungok i malago'-mu ya ha cho'gue sa' ha prometi gi Biblia. Siguru lokkue' na ha inasi'i hao as Yu'os ya ha na'hålom hao gi familiå-ña. I famagu'on-ña si Yu'os mangguaiyayon para guiya, ya manmanå'i taihinekkok na nila'la'. På'go sa' påtgon Yu'os hao, un nisisita para un osge i minalago'-ña. Fanaitai ya un kuentusi si Yu'os. Taitai i Biblia sa' eyu na gaige malago'-ña siha si Yu'os para u na'nuebu yan satisfecho i lina'lå'-mu. Ya falak eyu na gima' Yu'os, anai si Jesus ma onra, ya i palabrå-ña ma tattitiyi. Ya hasso este todu i tiempo. Ilek-ña si Jesus giya hamyo ni para in dalalaki gui'. Ni ngai'an na bai hu dingu hamyo? Gaige yu' giya hamyo todu i tiempo, esta ki manali'e' ta'lo gi langet.